كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай тахана деша долар долу жайна иза شرح منظومة البيقونية аьлла долу жайна ду. ХӀара мусталахь хьадисехь жайна ду хӀара. ТӀаккха и Манзуматул Байкъуния, иза гӀараяьлла манзума ю иза. ТӀаккха тӀуллабашна юкъахь, тӀаккха Ӏелим наха дуккха шархьаш деш, тахана вай заманахь дуккха шархьаш деш, Ӏелим наха даима даврашкахь шархьаш деш жайна а ду хӀара, матна а ю хӀара Ал-Байкъуния. ТӀаккха тӀалибул Ӏилмас дагахь Ӏамо еза иза. ТӀаккха кхунна шархь дина иза тахана волу Ӏелим стаг ву ТӀарикъ Ӏивадуллах аьлла волу Ӏелим стаг ву иза Египтера. Ай матна тӀалибул Ӏилм дагахь Ӏамо езаш иза. Матна йоккха а яц, хӀора дийнахь, масала, кхоккха цо Ӏамийча, я шиш байт цо Ӏамийча, чекхъер ю цунна иза хало ца хуьлуш. ТӀаккха дукха еха байташ яц хӀокхахь, яра матн дукха еха яц, дагахь Ӏамо атта ю. ТӀаккха мукъаддимехь хӀокху ТӀарикъ бин Ӏивадуллах, цо яздинарг цигахь, дерриге доьшур дац вай, мукъаддима йоьшур яц вай, сразу шархьан тӀера дӀадуьйлур ду вай. Мукъаддимехь цо боху хӀун ду хӀара ша дурус, ша урокаш, елла урокаш тӀера хьан яздина ю хӀара, хӀара шархь. Цул тӀаьхьа эцу юккъера дӀадаккха дезарг дӀа а доккхуш, иштта, тадина, арадаьккхина ду цо хӀара жайна. ТӀаккха доцца жайна ду хӀара, цо дина долу шархь доцца ду. ТӀаккха дукха деха а дац, я дукха доца а дац, цхьайолчу меттехь дахдо цо иза, оьшуш йолчу меттехь, необходимость йолчохь. يقول الناظم رحمه الله, тӀаккха хӀара байташ яздина волу Байкъунис боху: أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير نبي أرسلا، وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده. أشار الناظم رحمه الله إلى منظومته تلك. ТӀаккха Назимс, жайна матн яздина волчо, Байкъунис, Назим аьлча вуьйцуш верг Байкъуни ву. Цо хӀокху шен манзуматехь ишар йина: وما تحويه من أقسام الحديث, иштта эцу манзумато чулоцуш долу хьадис дакъонашна, بقوله, шен дашца зи аларца. То есть, асмаул ишара юкъа йогӀуш ю-кх иза. Зихи. وأقسام الحديث كما هو معلوم كثيرة متعددة. ТӀаккха хьадис дакъонаш, я хьадис дакъош, كما هو معلوم كثيرة متعددة. ТӀаккха дуккха а ду уьш, бо. И хьадис дакъош дуккха а ду уьш. متعددة, тайп-тайпана ду уьш. حتى إن بعض العلماء أوصلها إلى ما يربي عن المئة. ТӀаккха ур-атталла цхьаболу Ӏелим наха иза 100-нал сов долуш декъна иза, и дакъош. ولكنها على التحقيق, делахь а, вай тахькъикъ, вай дикка хьаьвсича цунна, ترجع كلها إلى ثلاثة أقسام. Кхаа декъе доьрзуш ду. И долу дакъа хьадис дакъош кхаа декъе доьрзуш ду. Цундела и мел йина йолу дакъош дукха хьолехь, тӀаккха кхаа декъе доьрзуш хӀума ду иза. عند التحقيق. يمكن إدخال جميع أنواع الحديث تحتها. Цундела и кхин мел долу дакъош, хьадис дакъош, церан хьадисаш вийдаш, уьш эцу кхаа декъа буха дахийтур долуш ду боху цо. فما من نوع إلا ويندرج تحت قسم من هذه الأقسام الثلاثة. Цхьа а хьадис дакъох дакъа ма дац, иза хӀинца кхаа декъе кӀел доьдуш бен. Цундела эцу кхаа декъо, хӀинца вай дуьйцуш долу эцу кхаа дакъано чулоцуш ду иза. Цундела дукха хьуна чӀогӀа дерг иза хьадис кхаа декъе декъалуш хилар ду. Делахь а, Ӏелим наха цхьаболчара дуккха а декъашка декъна уьш. Цундела и декъар бахьана долуш вайна довза деза церан, цара декъна долу и хьадисаш, церан цӀераш, ТӀаккха церан таӀрифаташ. وهي, хӀинца и кхо дакъа муьлха ду уьш? الصحيح والحسن والضعيف. Сахьихь хьадис ду, хьасан хьадис ду, даӀиф хьадис ду. Эцу кхаа хьадис кӀел долуш ду муьлха дакъа хьадиси. Вай по отдельности хьадис, разный, масала, мурсал, тӀаккха шаз, муьлха хьадис вай хьаэцча, эцу кхаа декъела цхьана декъе юкъадолуш хила дезаш ду иза. وسيأتي الكلام على كل قسم منها على حدة في موضعه من النظم إن شاء الله تعالى. Цунна иштта хьадогӀур ду къамел, вай къамел дар а, хӀора а дакъан шен-шен рогӀехь хьадогӀур ду иза. Ша-ша отдельно цхьацца хьадис хьадоккхуш, цхьацца хьадис дакъа хьаоьцуш, цунна таӀриф йийр ю вай боху. Шен меттехь. وخذ مثالا على هذا, хӀинца вай и дийцинчунна масал хьаэца хьайна, ай ладогӀа хьайна боху санна. Цунна масал муха ду, масалан, вай элира, кхоъ хьадис, эцу кхаа хьадис дакъан кӀел долуш ду муьлха хьадис. Муьлха хьадисан дакъонаш эцу хьадиса, эцу кхаа хьадисан кӀел, эцу кхаа декъан хьадисан кӀел долуш ду. Масалан, сахьихь, хьасан, даӀиф. Эцу кхаанна муьлххачунна цхьаьна кӀел долуш хила дезаш ду иза. Масалан, الحديث الموضوع والمضطرب والمرسل. Масалан, мавдуӀ хьадис, юкъадаьккхина хьадис ду иза, цу хьокъехь иза дуьйцур ду вай тӀаккха. Муттариб хьадис, я мурсал хьадис, мурсал хьадис, масалан, والمرسل منه الصحابي سقط, шена юккъера сахьаби ва, цепочка юккъера дӀаваьккхинарг, и цунах мурсал олу. И хьадис, هذه الأنواع الثلاثة أفردت في كتب المصطلح. ХӀинца хӀара кхо дакъа, хьадисан кхо дакъа, мусталахьул хьадис дуьйцуш долу жайнашкахь ша-ша отдельно даьккхина ду и жайнаш. Аьлча и хьадис. Масалан, мавдуӀ хьадис отдельно а доккхий дуьйцу, муттариб хьадис отдельно дуьйцу, мурсал хьадисах отдельно дуьйцу. وجعل كل واحد منها قسما منفردا من أقسام الحديث. ХӀора а царах, хӀинца эцу кхаа декъах хӀора а отдельно а даьккхина, хьадисан декъах цхьа дакъа дина цара боху. وهي في الحقيقة, амма на самом деле, وهي من أنواع الحديث الضعيف. Иза даӀиф хьадисан кӀел догӀуш ду уьш. Цундела боху цо иза, хӀинца и Ӏелим нах и декъахь, мусталахь хьадисангахь уьш цара декъахь а тайп-тайпана, муттариб, масалан, мурсал, мавдуӀ, тӀаккха шаз, уьш цара декъахь а сахьихь, хьасан, даӀиф. Эцу кхаа видан кӀел догӀуш нисло и хьадис. Цундела хьалха дӀабахана бу Ӏелим нах, мутакъаддимунаша, цара эцу кхаа декъе декъуш ду и хьадис. Цундела царна гергахь я даӀиф ду, я сахьихь ду, я хьасан ду. А цхьаболчарна гергахь я даӀиф ду, я сахьихь ду. ومن العلماء من يختزل هذه الأقسام الثلاثة إلى قسمين فقط. ТӀаккха Ӏелим нахах бу хьуна боху и хьадисаш, иза и кхо дакъа ши дакъа деш берш бу хьуна, то есть хьасан, сахьихь, даӀиф ду элира вай цхьаболу Ӏелим наха олий. А цхьаболчара ши дакъа бен дац боху. هما, уьш муьлха ши дакъа ду, الحديث الصحيح والحديث الضعيف. Сахьихь долу хьадисий, гӀийла долу хьадисий. أما الحسن فيقولون, амма хьасан долуш долу хьадис, масалан, حديث حسن олу вай, فيقولون هو من أقسام المقبول. Иза къобалдеш долу, къобалдан мегар долчу дакъошах ду олу цара хьасан хьадис. فيدخل تحت الصحيح, тӀаккха сахьихь кӀел догӀуш хуьлу и хьадис. فهو أدنى درجات الصحيح. ТӀаккха и хьасан хьадис иза сахьихь хьадиси уггар лахара даржехь дерг ду иза. То есть сахьихь дарже хьалакхаьчна дац иза полностью, ну, цунна уггар лахара дарж ду иза. ТӀаккха сахьихьал чӀогӀа долу дарж ду, лахара дарж ду, тӀаккха хьасана лахара дарже кхочуш ду. И шина декъе декъа бу Ӏелим нахана гергахь. То есть хьадис дакъош сахьихь ду, сахьихь ду, даӀиф ду аьлла болчу Ӏелим нахана гергахь, хьадисун хьасан иза сахьихьи уггар лахара долу дарж лууш ду цара. بمعنى аьлчи أنه ليس قسيما للصحيح. То есть иза сахьихь цани цунца цхьабосса дӀанислуш дац иза. وإنما هو نوع من أنواعه. Мелхо иза цу сахьихьи дакъошах дакъа ду иза. Сахьихь масийтта декъе декъалуш ду, цунна и цхьана декъах дакъа ду иза. فلا داعي لإفراده بالتقسيم. ТӀаккха и хьасанна, и сахьихь кӀел догӀуш хилчи, и отдельно а даьккхина дийца, и цунна цхьа дакъа дала оьшуш дац боху цо. Цхьа необходимость яц цигахь боху. То есть и хьадис шина декъе декъна болу Ӏелим нах. ТӀаккха дукха хьолахь мутакъаддимунаша ши декъе доькъу, сахьихь ду, даӀиф ду. ХӀара и хьадис мункар, уьш, масалан, уьш оццул дакъошка декъа а декъна, цул тӀаьхьа хӀоранна шен-шен истилахь луш, иза тӀаьхьабаьхкина болу Ӏелимчу наха, церан манхӀажехь долу хӀума ду иза. على أن منهم من يجعل من أقسام الضعيف. ТӀаккха цхьаболчара и хьасан хьадис даӀиф дакъошах до цара иза. Лакхахь болчара сахьихь и гур лахара даржехь ду элира хьасан. Цхьаболчара иза, и хьасан хьадис, даӀифи дакъошах до. كشيخ الإسلام ابن تيمية وتلميذه ابن القيم رحمهم الله تعالى. ТӀаккха и Шайхул Ислам Ибн Таймияс, цуьнан ученик Ибн Къаййимс. Цаьршимма ма дара, цаьршимма хьасан хьадис гӀийла хьадис юкъе догӀуш лору. لكنهما, делахь и шиъ, مع ذلك يرقيانه إلى مرتبة الحجة. Цаьршимма и хьасан хьадис хьуджат ду баха. Хьуджат дарже хьалкхочу иза, بما ينضم إليه من شواهد أخرى. Кхечу хьадисашца, кхечу некъашца даьхкина долу, цунна и маьӀна тӀечӀагӀдеш долу, уьш тӀе а кхетий. То есть кхечу хьадисашца и чӀагӀло и хьасан хьадис, цунах далил лаца мегаш, цаьршинна гергахь. ويفسران بذلك ما جاء عن الإمام أحمد رحمه الله من قوله. Цаьршимма имам Ахьмадера диъна долчу дашна маьӀна до, тафсир до цаьршимма. ХӀун ду, тӀаккха имам Ахьмадера диъна долу дош хӀун дош ду иза? Цо аьлла, имам Ахьмада аьлла: ولضعيف الحديث أحب إلي من رأي الرجال. ГӀийла долу хьадис дукха деза шена нехан мненешал а. То есть цхьана Ӏелам стеган мнени хьаоьцучул гӀийла хьадис хьаэцар гӀоле хета шена, боху имам Ахьмада. Иза дикох хета шена. وقوله لابنه عبد الله, иштта имам Ахьмада аьлла долчу дашна тафсир до имам Ибн Таймияс, тӀаккха Ибн аль-Къаййимс. ТӀаккха имам Ахьмада аьлла долу дош шен кӀанте Ӏабдуллахье: يا بني, хӀай сан кӀант, اعرف طريقتي في العلم, Ӏилмангахь болу сан некъ, ша ваьхьа биллина болу некъ бовзалахь. لست أخالف ما ضعف إذا لم يكن في الباب ما يعارضه. ГӀийла хьадисна хилпало еш вац хьуна ша, нагахь санна цу гӀийла хьадисна дуьхьал хилпало еш диъна хӀума дацахь. То есть дуьхьал иза гӀийла хьадис ду вайна цхьана масъалатехь диъна. Ну, цу гӀийла хьадисна хилпало еш, я сахьихь хьадис дац, я хьасан, я сахьихь хьадис дац кхой. Деккъа гӀийла хьадис ду вайгахь. Вот и гӀийла хьадис диъчи, боху имам Ахьмада, ша и хьадис хьаоьцу, цунна хилпало ца йо ша, боху. ТӀаккха и гӀийла хьадис хӀинца имам Ахьмада дуьйцуш долу гӀийла хьадис. Иза и гӀийла хьадис мутааххирин, мутааххирун, Ӏелам нах, истилахьара, мусталахьул хьадис юьйцуш болу Ӏелам нах. ТӀаьхьа баьхкина болу Ӏелам нахана гергахь лууш долу гӀийла хьадис ду иза, я хьалха дӀабахана болу баккхий имамаш, царна гергахь лууш долу гӀийла хьадис ду иза. Иза Ибн Таймияс боху: فيفسران هذا الكلام وغيره المأثور عن الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله. ТӀаккха Ибн Таймияс, Ибн Къаййимас боху, хӀинца вай и хьахийна долу къамел, имам Ахьмада хьахийна долу къамел, цунна эс къамел тафсир до цаьршимма. Эс къамела кхидолу имам Ахьмадера цунах тера догӀуш диъна долчу къамела, بأنه قصد بالضعيف هنا, кхузахь хӀинца вай имам Ахьмада дийцина долу гӀийла хьадис и муьлха ду? الحسن المنجبر بغيره. Иза хьасан хьадис ду-кх иза. المنجبر بغيره аьлчи, кхечу хьадисца чӀагӀлуш долу. И хьадис тана болу Ӏелимнан гергахьа, масалан, мутааххирунашан гергахьа, и дакъа сахьихь юкъе догӀуш ду. А имам Ахьмадан гергахь и хьадис даӀиф хьадисан кӀел догӀуш хилла иза. А тана тӀаьхьа баьхкина болу Ӏелимашна гергахьа и хьасан бохуш долу хьадис, иза сахьихь юкъе догӀуш ду. И муьлха хьасан ду, иза хьасан ли гӀайрихӀи бохуш долу. Хьасан ли затихӀи хуьлу, хьасан ли гӀайрихӀи хуьлу. Хьасан ли гӀайрихӀи кхечу хьадисашца чӀагӀлуш долу хьадис ду. Кхечу хьадисашца иза дарже хьалакхочуш долу хьадис ду. Цундела и тана болчарна гергахь сахьихь юкъе догӀу иза, амма хьалха дӀабахана болу Ӏелим нахана гергахьа иза даӀиф юкъе догӀуш хилла иза. Цундела имам Ахьмада дуьйцуш долу даӀиф хьадис и хьадис ду иза. Иза хьасан хьадис ду цо дуьйцуш дерг боху Ибн Таймияс, Ибн Къаййимс. فهو الضعيف الذي يحتج به الإمام أحمد. ТӀаккха иза иштта долу даӀиф хьадис санна имам Ахьмада аргументировать ца до, то есть далил лоцу цо. وليس كل ضعيف يروى. ТӀаккха муьлхха массо а даӀиф хьадис дуьйцуш дац, فتنبه, цунна ойла елахь. То есть имам Ахьмада далил ца лоцу муьлхха а, тӀаккха тахана болу Ӏелим наха даӀиф ду бохуш долу хьадисаш царна дукха хьолехь ца лоцу цо боху. Я даӀиф джиддан долу хьадис царна ца лоцу цо далил. То есть цунна гергахь далил лоцуш дерг, и тахана болчарна гергахь хьасан ли гӀайрихӀи бохуш долу хьадис дакъа ду цо шен къамелехь лууш дерг. Цундела имам Ахьмада даӀиф хьадис далил лаьцна ца бохуш, иза мусталахьаташна юкъахь кегар хилчи, тӀаккха имам Ахьмада аьлларг аьлла бохуш, цо ца динарг дина бохуш, цунна усулашах цхьа усул галдолу вай тӀаккха. ТӀаккха имам Ахьмада аьлларг аьлла боху нисло вай. Цундела тӀалибул Ӏилм даим тидам беш хила везаш ву. Нагахь санна цхьана имамо аьлча, масалан, имам Ахьмада аьлча, шена гӀийла хьадис дуккха деза, шен мненешал, масалан, Ӏелимнийн мненешал. И гӀийла хьадис цунна гергахь муьлха ду те иза? ТӀаккха тахана болу Ӏелим наха гӀийла лаьрриг ду иза, я царна гергахь, хьалха дӀабахана болчу Ӏелим нахана гергахь, тахана болчара хьасан лоруш дерг гӀийла лоруш хилла, масалан. И ду те хьала, и цунна тидам бан беза, ойла ян еза цунна, мазхӀабехь болу Ӏелим наха хӀун аьлла хьажа веза иштта долчу меттигашкахь. ТӀаккха Ӏелим наха цхьа хьадис, иза, масалан, даӀиф хьадис Ӏамал яр гӀоле хеташ шена, и цунца далил лацар гӀоле хеташ шена аьлчи, муьлха даӀиф ду аьлла, цо имам Ахьмади Ӏамале хьажа веза. То есть цо муьлха а хьадис, даӀиф хьадис хьаоьцуш хилла, я цхьа определённый долу даӀиф хьадис хьаоьцуш хилла цо. Иза тала деза, цундела Ӏелим стеган дош хьаэца, общий долу цуьнан цхьа дош хьаэца, муьлхха даӀиф хьадис царна хьаоьцуш, муьлхха даӀиф хьадис хьаоьцуш, цуьнца аргументировать ца де боху дац иза. Цундела цуьнан къамел цуьнан мазхӀабехь болу Ӏелим наха кхетийна, цара муха кхетийна, цо Ӏамал яран тӀаьхьа хьовса а хьовсина, цо шен жайнехь, тӀаккха цуьнгара хьадеана долчу хӀумангахь, иза цо муха леладо, масалан, муьлха хьадис царна истидлал йо цо, ихьтижаж йо цо, муьлха даӀиф хьадис, я цхьа определённый даӀиф хьадис ду иза. ХӀокхахь хьакхо дуьйцуш дерг, имам Ахьмада гӀийла хьадис аьлларг, тахана болчарна гергахь сахьихь долуш долу, гӀийла хьадис аьлларг иза хьасан ли гӀайрихӀи юкъе догӀуш долу хьадис ду иза боху. Цундела тидам бан беза. وسيأتي في نوع الحسن, тӀаккха хӀинца вай хьасан бохуш долу дакъа дуьйцучу хенахь вайна хьадогӀур ду, أنه نوعان, и хьасан шина декъе декъалуш хилар. حسن لذاته وحسن لغيره. И шиъ шина декъе декъалуш ду. حسن لذاته ду, حسن لغيره ду. ТӀаккха шиъ а вай билгалдийр ду, حسن لذاته бохург хӀун ду, حسن لغيره бохург хӀун ду. وسيتضح لك أن الأول, тӀаккха дуьххьарниг حسن لذاته бохуш дерг, وسيتضح لك أن الأول, тӀаккха хьуна билгалдер ду дуьххьарниг иза, هو الذي مثل الصحيح. Иза сахьихь санна ду иза. حسن لذاته бохуш дерг иза сахьихь санна ду. ومعدود في أدنى مراتبه. Лоруш ду иза, حسن لذاته иза лоруш ду, сахьихь бохучунна уггар лахара даржа лоруш ду иза. أما الحسن لغيره бохуш дерг, فهو في أصله لا تقوم الحجة به كالضعيف. Шен основангахьа и حسن لغيره, Цунах далил хуьлуш дац гӀийла хьадисан. وإنما ترقى إلى الحجة, цунах далил хилла, далил лаца мегаш и хьал даьлла, и حسن لغيره бохуш дерг, بما انضم إليه من شواهد تقويه. Масала, кхин а шавахидаш даьхкина долу кхечу хьадисаш, кхечу некъах хилла даьхкина долу хьадисаш, кхечу цепочкашкахь хилла даьхкина долу хьадисаш, цара чӀагӀдина иза, и даӀиф хьадис, и даӀиф долчуьра حسن لغيره хьал даьлла иза шеца далил лаца мегаш. ТӀаккха и حسن لغيره, хӀинца вай дийцина долу حسن لغيره, иза ду имам Ахьмада дуьйцуш долу даӀиф. وعليه, цу тӀе доьгӀна, فمن جعل الحسن من مراتب الصحيح, хьасан хьадис иза сахьихь хьадисаш даржаш юкъадогӀуш ду, я сахьихь юкъадогӀуш ду аьллачарна, цара лууш дерг أراد الحسن لذاته, цара дуьйцуш долу хьасан иза حسن لذاته бохуш дерг ду. ومن جعله من مراتب الضعيف, амма и хьасан гӀийла хьадисаш юкъе догӀу аьлчи, цара лууш долу хьасан муьлха ду, حسن لذاته ду я حسن لغيره ду? أراد الحسن لغيره. То есть иза حسن لغيره ду. نظرا إلى أصله لا إليه، بما انضم إليه من شواهد تقويه وترقيه إلى الحجة، والله أعلم. То есть и حسن لغيره даӀиф хьадисашах лоруш ду, نظرا إلى أصله, то есть цуьнан основе хьаьжна. Цуьнан до тӀедаьхкина долу кхечу хьадисашца чӀагӀдина, и цуьнга хьаьжна лоруш дац цара иза. Цуьнан основе хьаьжна лоруш ду цара. Ша основа ша хьадаьхкича хьадис ша ма-дарра, цуьнан шавахидаш дерриге Ӏадда дитина, цунах даӀиф хьадис юкъе догӀуш хуьлу иза. بما انضم إليه من شواهد تقويه وترقيه إلى الحجة. ТӀаккха шена кхечу хьадисашца, кхечу некъах хилла даьхкина долу хьадисаш, тӀаккха цара чӀагӀдо иза, масалан, иштта маьӀнехь даьхкина сахьихь хьадисаш хуьлу, и цуьнца чӀагӀло я даӀиф хьадис, حسن لغيره хьал долу иза. ТӀаккха цунах إلى الحجة, то есть довод лоруш. والله أعلم, дика хууш верг АллахӀ ву. إذا فهمنا هذا, тӀаккха хӀинца и цунах вай кхетахь, فكل نوع من أنواع الحديث الداخلة تحت هذه الأقسام الثلاثة أو تحت هذين القسمين. И хӀинца долу и хьадис дакъошах долу дакъа, ша кӀел догӀуш долу, تحت هذه الأقسام الثلاثة, хӀокху кхаа хьадисан дакъан кӀел догӀуш долу хьадисан дакъош, муьлхха кхоъ ду иза? Сахьихь, хьасан, даӀиф. أو تحت هذين القسمين, я хӀокху шина декъе кӀел догӀуш дерг, муьлха ду, сахьихь или даӀиф. Цундела вай начале аьлларг ду цо хӀинца дуьйцуш дерг. Иза кхаа декъе юкъа догӀуш ду, сахьихь, значит, Ӏелам наха декъна хьадисаш, 100 сов долуш хьадис декъна элира цо. Цул тӀаьхьа цо عند التحقيق уьш кхаа декъе декъалуш ду элира цо. Сахьихь ду, хьасан ду, даӀиф ду аьлла. Амма я хӀинца вай лакхахь, жима лакхахь хьаха ма-дарра, шина декъе декъалуш ду хьадисаш. Сахьихь ду, хьасан, сахьихь ду, даӀиф ду аьлла. ХӀинца и хӀора хьадисан, хӀинца вай дуьйцур долу, хӀинца вай жайна доьшуш дуьйцур долу, муьлхха церах навӀа, хьадиси навӀа, хӀокху кхаа декъе юкъа догӀуш долу, хӀокху шина декъе юкъа догӀуш долу, إنما تعرف من خلال دراسة علم من علوم الحديث. И церан кеп, и хьадис дакъонаш вайна девзар ду, вай Ӏамийча хьадисан Ӏилманашах цхьа Ӏилма вай Ӏамийча, Ӏамочу хенахь. ولذا فقد قسم العلماء عليهم رحمة الله تعالى أنواع الحديث كلها. Цундела Ӏелам наха декъна хьадисан дакъош, من حيث العلوم التي تتناولها, тӀаккха Ӏамош долу Ӏилманаш долчу агӀор цара и декъна, والتي بدراستها نعرف هذه الأنواع إلى قسمين. ТӀаккха и анваӀаш, вай и Ӏилманаш дешарца вайна девзар долуш цу хьадис дакъонаш, и Ӏилманаш цара шина декъе декъна. قسم متعلق بالراوي وقسم متعلق بالرواية. Иза Ӏилма ду, и хьадис хьаделла волу передатчик, рави иза передатчик ву, то есть хьадис хьалуш вайга, иза Ӏелам сагах, цунах передатчик ву, аьлча рави ву. Цунах лаьцна дакъа а ду вай, وقسم متعلق بالرواية. ШолгӀа долу дакъа, иза цу ша цепочках лаьцна дакъа а ду вай. То есть хьадис дийцарх долу дакъа а ду вай. Цундела иза хӀинца Ӏилманаша, хӀинца хьадисан дакъош вайн девзинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Ӏилма декъалуш ду шина декъе. И хьадисан Ӏилманашах долу Ӏилма ду иза. Равих лаьцна ду Ӏилма. Иза цул тӀаьхьа риваях лаьцна ду Ӏилма. И ши шина декъе декъалуш ду. ТӀаккха равих лаьцна долу Ӏилма, риваях лаьцна Ӏилма цунах лууш дерг хӀун ду? Иза, иншааллаху таӀала, вай тӀедогӀуш долчу дарсехь дуьйцур ду. والحمد لله رب العالمين.